Ja gut, den Kram vom Wurm. Den muss ich gleich mal, wart einmal. Gleich umschalten auf Ramrod. Dann spar ich mir das. Da könnt ich gleich mal, ich weiß ja nicht. Nimm ich Granaten her. Probieren wir die aus. Hallo Lukas, bin schon wieder da. Christopher, immer noch bei uns, wie ich sehe. Sehr beeindruckend, mein Freund. Sehr beeindruckend. Schauen wir mal, wie beeindruckend du wirklich bist. Pass auf. Nervengift. Jawohl. Bitte Facelifting. Und zwar für alle. Moment, noch mehr Nervengift. Jawohl. Komm wieder her. Was mit ihm? Ja, und? War das alles, oder wie? Noch nicht ganz. Der mag auch noch. Vielleicht bist du gut. Vielleicht hast du nur Glück. Wollen wir es nicht herausfinden? Wo hockt er denn? Ach so. Gibt er noch Nachschlag? Der Anschlag. Vorsicht! Weck den Mike Tyson in dir. Nein! Da bist du wieder. Au! Freunde! Mann, ich langt. Flipp ich aus. Du wirst langsamer, Christopher. Wurdest ja fast erwischt. Was glaubst du, wie viel mehr davon du noch aushältst? Ja, da kommt noch einer. Zu meinem Leid. Scheiße. Da, schnell weg, du. Scheiße. Will draufhalten. Ach so, zwei Schuss. Hallo, Schleimbolzen. Schleich dich. Ja, so, mir hört jetzt drauf. Glaub ich aber nicht. Nee, fix. Den plagt die Kotzerei. Ja gut, ausgesprungen. Nee, noch nicht genug. Ja, Kumpel, ohne Schädel konnt ich speiben. Okay. Okay. Nichts mehr, okay? Ich hab nichts mehr übrig. Von mir bekommst du kein Mitleid, Arschloch. Ich weiß, ich weiß. Ich habe Schreckliches getan. Furchtbare Dinge. Hab deine Männer gekillt, sie gefoltert. Und Ich habe jede Sekunde genossen, Soldatenjunge. Genau wie ich es genießen werde, dich brennen zu sehen. Starte Countdown zur Detonation. Oh, hörst du das? Hört sich an, als sei deine Zeit vorbei. Tick, tack, Christopher. Tick, tack. Wenn du mich umlegen willst, leg mich um. Neun. Aber um Gottes willen, halt endlich das Maul! Oh, ich würde ja gerne bleiben und dich brennen sehen. Aber ich kann nicht. Ich werde woanders gebraucht. Bye, bye. Der möcht mi brenna sehn, des kann er vergessen. Sieben. Also, die Flucht antreten. Sechs. Nur noch ein bisschen. Geh mir da rein. Jawohl. Fünf. So, schnell weg, du. Oh, oh. Mist! Ui. So, wie schaut du aus? Gebrutzelt hat er mi net, gell? Do war ich schnell für ihn. Chris, geht's dir gut? Ja, mir geht's gut. Wir haben eine E-Mail abgefangen, die Lucas verschickt hat. Hör dir das an. Umbrella und Redfield wurden erledigt. Sie loszuwerden hat Zeit gekostet, aber sie viel mehr. Ich kann euch die Daten noch liefern, aber danach sind wir quitt. Er denkt, ich bin tot. Könnte unsere Chance sein. Wem hat er's geschickt? Das entschlüsseln wir noch. Schnapp du dir Lucas. Sag mir Bescheid. Schnapp dir Lucas. Oh. Eine Schussanlag. Also, deaktiviert. Ein Dietrich, hammer sowas? Net, gell? Ja, was hammer do? Des is ein Labor. Was sagt die Map? Eine Forschungseinrichtung. Pass auf, do bin ich immer, gell? Do geht auf und do geht auf. Die Frage. Do is zu. Ja, die neuesten Forschungsfotos. Oh. Des Mal stinkt noch ärger. Ja, was sagst denn? Ach so, die Mutation. WM002. Des is ein Code. Ja, drei Minuten drin, in de Gummizellen. Des sind die hauseigenen Psychopathen. Der möcht do rein, oder wie? Ja, des sind die Lästigen. WM001A. Ja, und des is der Wirt. Der produziert die Scheißviecher. Hallo Freunde. Was mit dir? Aha, eh do. Das Monster unterm Bett. Hat sich eben verabschiedet. Ja, schau dir den an. Ja, der is ja schwanger schon. Sechs Heilung. Ja, die zwo schon. Sie spielt nur den ganzen Tag mit Puppen. Ja gut, eindeutig lauter Wahnsinnige, gell? Pass auf, Abmarsch. Ich bräuchte noch en Dietrich, gell? Für die ane Kisten. Aha. Und der schloft, oder wie? Natürlich schloft er net. Das Luder, geh doch. An Kopf kürzer gemacht. Pass auf, Muni. Granaten. Ich hab die Schnauze voll. Ja, die hab ich schon lang voll. Ja, ja, da kann aa mal die Putzfrau vorbeischauen. Ja, Lucas, was tut denn der da? Lucas. Klopf, klopf, ich bin's. Ja, hier bitte, Nick. Aha, da schau her. Die Putzkammer. Is da off? Keine Stromversorgung. Pass auf, schalt mal ein. Dann weiß er wenigstens, dass ich da bin. Zum Teufel! Hallo, ich bin's. Dein schlimmster Albtraum. Lucas! Ja, diese feige Nudel, hä? Oh. Flammengranaten. Ja, gut. Der Dietrich, jawohl. Und ein Speicherpunkt. Was hat er da gemacht? Gechattet. Ja, zum Fertigschreiben is er nimmer gekommen. Ja, pass auf. Jetzt werd ich noch schnell runnerlaufen, gell? Und die Kiste aufmachen. Dann mal gleich speichern. Scheiß drauf. Wo sind wir jetzt? Ja, da vorne. Hallo Kiste.